guys, jadi di video kali ini aku membuat fluffy slime dari tepung terigu. Tuh, ini contohnya. Ini punya cetok-cetok dan stretchy banget. Tuh, ini fluffy banget kan? Kira saja kita mulai. Let's get started. Jadi bahan-bahan yang kita perlukan ada wadah dan bunga. Tuh, ini aku habis buat jadi sunlight. Kalian bisa pakai Mama Lemon, body lotion, yang pastinya terigu, tepung terigu, dan juga minyak. Ini minyak goreng. Oke, langsung saja kita mulai. Let's get started. Pertama-tama kita tuangin tepung terigu. Aku langsung tuanginnya banyak. Oke, ini aku udah tuangin. Lalu kita kasih body lotion. Kalian juga nggak apa-apa kalau nggak kasih body lotion. Ini aku kasih body lotion biar wangi atau halus. Oke, wanginya jangan banyak-banyak. Oke, ini waduknya udah merata. Kita kasih sunlight. Kita kasih sunlightnya ya. Aku langsung tuangnya banyak. Maaf kalau agak berisik. Kita aduk sampai merata. Kalau masih kurang kita bisa tambahin. Aku mau tambahin banyak lagi ya. Kita aduk sampai merata. Oke, ini udah merata. Lalu kita kasih terigu lagi sedikit biar dia nggak terlalu basah. Oke, segini aja. Ya. Oke. Lalu kita kasih minyak. Kasih minyak. Lalu
Oke guys, ini hasilnya. Dia itu stretchy banget. Dia kayak fluffy. Oke, jadi sampai sini aja di video kali ini. Jangan lupa di like, comment, subscribe, and share ke teman-teman kalian. Bye.